Bir gün kibirli ve bencil aile, az önce evden kovdukları adamın şirketinin başarıyla borsaya kote olduğunu ve onun bir anda milyonlarca, hatta milyarlarca servetin sahibi olarak şehrin en zengin adamı haline geldiğini öğrenince büyük bir şok yaşadı. Artık bütün aile sadece pişmanlık içinde yanıp tutuşuyordu. Ama gerçek şu ki, bunun sorumlusu tamamen kendileriydi. Aslında Arav'ın şirketi çok önceden borsaya kote olmaya karar vermişti. Arav, gelecekte tüm akrabalarının rahat bir hayat sürebilmesi için her akrabası adına şirketin bazı hisselerini bile ayırmıştı. Ancak eşi Neha, kocasının iyiliğini yanlış insanlara harcamasından korkuyordu. Çünkü Arav, çocukluğundan beri dedesi Hariram'ın evinde büyümüş ve diğer akrabalarına fazla bağlılık hissetmemişti. Yıllar boyunca Arav ailesine sürekli maddi destek sağlamıştı. Ancak yine de akrabalarının onu gerçekten sevip sevmediklerini, yoksa sadece parasını mı sevdiklerini anlayamamıştı. Tam o sırada Neha'nın aklına bir fikir geldi. Şu anda sosyal medyada bir paylaşım yap ve şirketinin iflas ettiğini yaz. Bakalım aile üyelerinin tepkisi ne olacak, dedi. Arav, Neha'nın fikrinde mantık olduğunu düşündü. Bu yüzden sosyal medyada şirketinin tüm parasının tükendiğini ve resmen iflas ettiğini yazdı. Paylaşımı yapar yapmaz annesi Savita Devi onu aradı. Annesi başlangıçta oldukça sevgiyle halini hatırını sordu ve endişesini dile getirdi. Ancak kısa süre sonra gerçek yüzü ortaya çıktı. Açıkça şirket meselesiyle ilgili olarak aileden herhangi bir yardım beklememesini söyledi. Bunu söyledikten sonra telefonu aceleyle kapattı. Yanında oturan Neha her şeyi anlamıştı. Savita Devi dışarıdan oğlunun durumu için endişeleniyor gibi görünüyordu. Ama aslında oğlunun kendisinden para istemesinden korkuyordu. Bu yüzden hemen arayıp kendisini ondan uzaklaştırmıştı. Tam o sırada Arav'ın ağabeyi Rohit de aradı. Ancak Rohit tek bir teselli sözü bile söylemedi. Aksine alaycı bir şekilde "Seni daha önce uyarmıştım, iş dünyasında çok fazla risk vardır. Ama beni dinlemedin. Şimdi gördün mü? Bütün paran battı," dedi. Arav da fırsatı değerlendirerek "Abi, bu arada daha önce sana borç verdiğim paraları geri istiyorum," dedi. Bunu duyan Rohit hemen bahane uydurdu. "Daha yeni eşime bir BMW aldım. Elimde fazladan tek kuruş bile yok. Şirket senindi. Zarar da senin. Artık kendi başının çaresine bakmalısın," dedi. Ancak mesele burada bitmedi. Kısa süre sonra Rohit tüm akrabaların bulunduğu gruba giderek daha önce kendi isteğiyle Arav'ın şirketine yatırdığı paraları geri istedi. Rohit'i gören diğer akrabalar da onun tarafını tuttu. Herkes Arav'dan yatırdığı parayı geri istemeye başladı. Bunu gören Arav öfkelenmek yerine gülümsedi. Herkese "Tamam, yatırdığınız paranın tamamını tek tek geri vereceğim. Ama bir şeyi açıkça anlayın. Bugün paranızı geri aldıktan sonra şirket gelecekte ne kadar kar ederse etsin ya da ne kadar zarar ederse etsin, bunun sizinle artık hiçbir ilgisi olmayacak," dedi. Akrabalar Arav'ın gerçekten iflas ettiğine ve artık hayatında bir daha ayağa kalkamayacağına tamamen inanmıştı. Bu yüzden herkes parasını geri alma konusunda ısrar etti. Bu olaydan sonra Arav, akrabalarının kalbinde kendisine karşı hiçbir sevgi olmadığını tamamen anlamıştı. Artık ertesi gün annesinin doğum günü bahanesiyle eve gidip bu ilişkiye sonsuza kadar son vermeye karar verdi. Arkadaşlar, hikayede bundan sonra ne olduğunu öğrenmek için kanala abone olun ve bizi takip etmeye devam edin.